ក្នុងគ្រួសារយើងដឹងប៉ះពាល់ស្ទេអារម្មណ៍សម្រាប់អ្នកទទួលរងគ្រោះសម្រាប់អ្នកដែលប្រព្រឹត្តអំពើហិង្សាក៏វាមានបានសក់អីទេឆ្លោះគ្នាស្រវឹងទៅជួនកាវាយកាប់ចាក់គ្នាបោកចានបោកឆ្នាំងអញ្ចឹងទៅកណ្ដាអញ្ចឹងយើងនិយាយសង្គមគូគ្រួសារតូចហើយបើសិនជានិយាយសង្គមរៀងធំតិចទៅក្នុងសហគមន៍មួយបើឧទាហរណ៍ថាពួកក្រុមបងតូចបងធំឆ្លងកាត់ភូមិមិនបានទេណាបងចឹងណាគេណាដូចថាឃើញគ្នាមិនដឹងថាជាវាទៅជាដោអាសារធាតុមនុស្សនឹងចូលសារធាតុសត្វអស់ហ៎គេណាដូចសត្វទេរឆាជួបគ្នាឆាត់ឆ្កែអញ្ចឹងណាវាខុសខ្ញុំគណៈទទួលទៅថៃអញ្ចឹងវត្តគេធំវិញអញ្ចឹងឆ្កែមកក្រុមនៅម្ដុំកុដនេះឆ្កែមកក្រុមដូចនៅវត្តសុកយើងវិញអញ្ចឹងដែរគ្នាអាឆ្កែនៅម្ដុំច្រាមបាយនោះអានឹងរឿងប៉វាផ្សេងអាឆ្កែនៅខាងប៉នៅខាងកុដលោកនេះផ្សេងជួបគ្នាអត់បានទេឆ្លងដែរនេះអត់បានទេអាមនុស្សវាទៅអញ្ចឹងដែរឆ្មាក៏អញ្ចឹងឆ្មាក៏អញ្ចឹងហើយដល់ពេលមនុស្សវាទៅជាសត្វទៅវិញវាឃើញហើយឆ្លងកាត់គ្រាន់តែថារាំជាន់ជើងគ្នាបន្តិចកាប់គ្នាយកបណ្ដោយហើយវិណាវិវេទនីវិណាវិវេទនីទាំងអស់គ្នាអាយះក្បាលក្នុងការខ្លះទៅក៏ថៅក្បិតអីជុំកាប់គ្នាមែនណាខ្ញុំចង់កាប់គ្នាទាំងវងទាំងវាយហ្មងកណែឃើញអើយខ្ញុំកណានឃើញថាយើងមិនដឹងថាត្រូវបន្ទោសពីណាវាប្រព័ន្ធអប់រំយើងក្មេងវាមិនបានចូលរៀនឲ្យបានច្រើនច្រើនកណែហើយរៀនទៅបានអ្នកបឋមឈប់អាការអប់រំគូក្បាលនឹងវាអត់ស្ូវមានអញ្ចឹងវាអត់មានអារបៀបអប់រំចិត្តទៅទៀតផ្នែកពុទ្ធសាសនាហ្នឹងជួនកាលទៅមិនស្ូវដល់ទេបានតែចាស់ហ្នឹងសំសិលហ្នឹងទៅផ្ទះវិញទៅទុកសិលនឹងវត្តខ្លះជាតាមផ្លូវនេះខ្លះហ្នឹងក៏ទៅមានកណែដល់ពេលក្មេងនោះរត់តែរៀងឆ្ងាយវាចូលវត្តទៅចូលឆ្នាំហើយចូលឆ្នាំហ្នឹងទៅរួមលេងទៅទៀតចឹងហ្នឹងបានទៅរៀនធរៀនអាអីវវលោកមិនដាក់បាសឲ្យគប់លោកជេរលោកទៀតមានណានៅស្រុកខ្ញុំកណានោះមានណាកណាអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងបានន័យថាការអប់រំផ្នែកគំនិតហ្នឹងវាទៀបតិចទៅឲ្យអតិពលច្រើនមែនទេរឿងឪពុកម្ដាយកណាហើយដល់ពេលឪពុកម្ដាយយើងស្មាតទោសឪពុកម្ដាយដែលល្អទៅគាត់មានចំណេះដឹងជ្រៅជ្រះទៅគាត់វឹកហាត់អើកូននឹងពីទូចគ្រូឆ្មាមកអានឹងល្អហ្មងចា៎ណាព្រោះថាសំលៀងខ្មែរយើងហាក់ដុតដៃតន់នៅក្តៅបណ្ដៅមនុស្សតន់នៅក្មេងណាចា៎ណាជាងគាត់សំលៀងតាំងពីទូចគ្រូឆ្មាមកបើទោះជាអតិពូខាងក្រៅនោះវាខ្លាំងមិនប៉ុន្តែក្រុមគ្រួសារនេះវាឧបមាថាអង់គ្លេសហៅ immune system ប្រព័ន្ធការពាររាងកាយនឹងវាខ្លាំងអញ្ចឹងវាទប់អតិពូខាងអាក្រក់ខាងក្រៅចា៎ណាហើយអញ្ចឹងគ្រួសារនោះវាទៅល្អអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែវាមិនមែនគ្រួសារម៉ែឪនឹងល្អទាំងអស់ណាសល់ស្មាតទុចសល់ពីជំនាន់ពលពតមករៀបស្មាតទុចរៀបការអញ្ចឹងទៅហើយគាត់មានបានរៀនសូត្រអីទៅចូលរៀបការទៅលែងបានរៀនសូត្រអីមានបានអក្សរកម្មតិចតួចជួនកាលអត់ទាំងចេះអក្សរផងគ្នាហើយអញ្ចឹងវាដល់ពេលរឿងជួបបញ្ហាវាអត់មានគិតថាត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចទេគ្នាទេពីខ្ញុំមិនអាចទៅហ្នឹងមិនអីទេបងចាស់អត់អីទេគ្រូប៉ុន្តែចង់បញ្ជាក់ត្រឡប់មកនៅក្នុងគ្រួសារវិញគ្រួសារតូចហ្នឹងចាស់ណានៅក្នុងគ្រួសារក្នុងផ្ទះតែមួយចឹងទៅដូចជាភរិយាស្វាមីទាស់តែងគ្នាចឹងទៅបើបីយើងគិតអំពីវិបត្តិវាអាចតកតងជាមួយនឹងការលេងគ្នាចឹងទៅហើយកូនអាចខ្វះភាពកក់ក្ដៅកូនហ្នឹងទៅជាអនាថាអត់មានទីពឹងអីចឹងទៅអានេះវាអាចមានអញ្ចឹងគឺណាអឺរឿងហ្នឹងវាជាផលវិបាកហើយសង្គមយើងសពថ្ងៃនេះជួបប្រទះធ្ងន់ធ្ងន់ធ្ងរខ្លាំងអឺចំណុចមួយត្រង់ថារៀបការងាយរៀបការហើយលែងគ្នាក៏ងាយលែងដែរហើយវាប៉ះពាល់ស្ទេអារម្មណ៍ដល់ទាំងអស់គ្នាទាំងគឺណាគូភាគីទាំងសងខាងហើយបើមានកូនវាប៉ះពាល់ដល់កូននឹងទៅទៀតគឺណាអឺនៅមែននៅតែស្រុកយើងនេះនៅអាមេរិកវាកើតរឿងហ្នឹងមុនយើងទៅទៀតកាលពីគេធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវ100ឆ្នាំមុនអ្នកដែលការហើយលែងគ្នាហ្នឹងមែនអត្រាប្រហែលជា 2-3% អីប៉ុណ្ណឹងឯង
mình chả là nè. Vẫn đó là bê ha sập chanam, học sập chanam, chật sập chanam, cơ rồi mơ nâng. Còn là ca hay, điệp ca hay lên cái này ha sập phị rồi chìa. Mai dưỡng nó vừa cục bông ở ca hơn chẳng ạ. Đó bê sở lãnh cái này nó vừa chết ta điệp ca từ hói với mình bán từ điệp chom. Khuôn ở bán trăm trời đồng bây rẽ xa chùm đồng bì bì nâng ở bán rừng mùa mà ná tê. Chú khí lên khí nê bà nói đó. Chẳng bán lục bà đám thà bờ. Khăn của mà xùm hẹt chật. Phía chớ ná, áo tật thà tuốc chất chú khí nê bà nói ta lên khí nê bà nói đó. Đó áp thò bà đám mà nữ hướng khăn với chất chá cơ. Đó xùm hẹt chất khóc. Tu con môi nó quạt miên lôi rộp liên là. Đó quạt khăn quạt xùm hẹt chất thật lên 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 lên. Đó bê ngay để tà là ca. Thử cắt cái đây quạt lên cái này á, rồi trái á, quạt dùng mà. Dùng vừa khua á, đôi thật vua tàng cầm hăng vừa dù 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 vừa khua. Đâu vừa khua bà bộ khả rào mà vừa chẳng ba luôn á, trái lúc đám là bờ khăn của bà xin hẹt chặt. Một nâng liếp cá ở bẹ bên ta, ấy mơ là chỗ bà, chăm vô. Ai vào pe rìp cá hỏi đò bên ta chơi nhớ bật này mà hiền biệt anh ấy còn là kiểu cái là bài để tí chứ còn là tha cá chơi được cứu cò nắng lụt nè phải lụt đam ao dương bình đất bị cháy bàn cho bà lo một lần do chia cứu là quật nằng bên từ lọt một bên bị đường bờ hàng xá nè bờ hàng xá nó không cứu xá nó ở việc paposte rom cô paposte rom khuôn ai sớm mấy khuôn đường song kháng bảy bạ chùm nong ở phía phía khâu khát trọp sầm bát hay paposte rom đó không cứu xá đường song kháng về lấy mờ một nhà lấy thoáng nè hay bờ ở bờ hàng xá nó về thông thế nhà lấy không xả cùng chua vai cặp chạ khnì rau đó không bờ tè đấy nhưng mà u thế thật là sòng sọc dương cho có này em bước hàng xa để cả làng không sớm ai sừng kềm sự vừa cho tâm nước ngọc ọc của mình nè dương thà tệ tệ và dương còn là không sớm ai bột bột tầm muối dương mình kịch bê để sớm ai cào bị bột bột máu đây cái này chết pi liền nè chẳng là thà bay liền nè là thà pi liền nè chẳng chết pi liền nè chẳng anh nói bước hàng xa cầm hăng và nã nè mê đập nón ta khăng sọp mà nâng vừa khôi vừa cay đó về hơi ông bơ hăng xa nâng vừa chấm ăn chấm bẹ áo dương rẻ xa sờ pa na nâng môn kề nâng này cái này rẻ xa sờ lành dương của sờ lành gì vất kề của sờ lành gì vất nâng hay anh nói anh nâng dương lược không bạc bọt khmai dương bật tê tu mùi không sọc dương bên bờ dương lược ở đường thôn dương nâng tiệt đường bơ hăng xa sừng kềm lộ lược tì pi ta mình nuốt sạp ở phần màn nè sở rộp mà nước để sạp đời xa banh cái nè đời xa ngộp ạ chạ ạ cắp ạ xây tầm ọ sừng kìm lộ lượng tìm bí á chỉ vật mà nó sạp ạ bí rồi liền nè còn là sừng kìm bị tê mùi tư bí tê mùi à mà rích vay cho mùi chú bó nào là mong vay cho mùi bà răng à xây nó không ở rộp nó vay cái nè vay sở rộp tầm ọ mà nước ngộp bí rồi liền nè cái này à nó mau bí ấy mau bí bơ hằng xa mau bí nà hằng xa mau bí chết bò mà nó khẳng cái này ở đó bị khăng với tôi chỉ nuông khnì khăng làm ọc khnì khăng to khnì khăng to chìa bọc bòn khăng chìa bọc bòn này là cái này khăn này khăn nó khăn này khăn nó ha này chìa bạc bùa bạc bùa nâng hơi chăng bán chìa pê là sừng kềm luôn được thì bị chập chầm bồn mười sai sập hẻm nâng bán ông khá sập chìa chìa nâng nuông khnì bật tuyết đầy rong cru rồi sao sừng kềm anh ấy chén này có ngọc anh ấy chanh có ngọc được khnì ở miền bình bình tây này chén này thế chanh được khnì chanh rương trộp bắt chanh rương chỉ vượt mà nuốt chanh thằng ó hay chắc ăn chia kì chung khi nấy ông ca sập chỉ chuyện nâng chắp đá ấm phơi rồi thầm nuôi bò ông ca sập chỉ chuyện nâng chia sẽ có cứ thá mà nuốt cục nia miền sệt ru riền miền chỉ vượt anh ấy thò bẹ pa na để pa ta về đấy mà đi đang bị sao máy na này đang bị muôn bẹ của miền này cái này anh nâng trong cái này về ở về ngày thì cho hà sông bây giờ chắp bắp bị phục luộc sợ có lẽ chắp bắp chia sợ có bong ca sợ chia chia rò ngay nè có biệt tra tập bông trên kia bông phất cứ tham mà nước cục nia miền sệt ru riền miền chỉ vượt chẳng mỏng cái này anh nâng trơn chắp bắp pa na không ខាបាត់របស់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគាត់ថាយើងបានយកមកប្រៀបធៀបទៅក៏ចេះតែច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សរដ្ឋធម្មនុញ្ញនាតែប៉ុន្តែបើគិតទៅ
ព្រៀមប្រដៅរបស់ព្រះអង្គមានយូហើយគ្រប់គ្រាន់ណាហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលរូបប៉ុណ្ណឹងអរព្រគុណព្រះមហាវជិរពញ្ញោទានមានកិលេសឡើងថាដូចជាប្រើពាក្យថាជេចំពោះអ្នកដែលគួរជេរបៀបដូចជាថាយកបន្លាជួសបន្លាអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអ្នកហ្នឹងគឺរឹងណាអញ្ចឹងទៅជេដើម្បីឲ្យភ្នាក់ខ្លួនអញ្ចឹងទៅ นั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เนี่ยนั่นคือเรื่องน่ะจังตัวเจนั่นไปเนี่ยครูนจังแต่เ
Martin Luther King bỏ hàm mình trắng chênh nè. Chúng mình chênh nè bụi bảy số đôi xa ca khăn tay ọt thôn bỏ khót. Ông San Suu Kyi chuộp cục mà chết mà phây chân nắm nơi phù mìa ở ngay. Còn to su ọt thôn còn thà còn nơi không cục tụ cục không tẹt nữa nè. Thì màu chanh khéo nó còn ban riêng sâu tì Phật Sát Na chờ nó bị rừng cao ọt thôn nâng còn thà bởi khóa thô tê không không tẹt bỏ quật nâng quật quật bị bạ nà bị bạ trọng bởi nà đọc bởi con riêng và thô khá tới quật chui ọp rụng chật bỏ quật. Mai yếu miên bịa mũi đây kì lưu nhược nhuốc sật thiê bất nói tần lưu bịa sật thiê thiê chớn đang bị ọt lùi mà hoi nhịn bọn ôn con chào miên sật thiê chỉ là thla châu ruộm chẳng tờ bất nói bịa sật thiê nó bờ bộ prai ở trầm trừ tới miên này sật sật cái đây chỉ là thla ở cái tất cả chưa chẹ chẳng tờ dương chứ ba lô ha ban dương chưa chẹ dương khơi thật thla ban dương đang dương dương sập bãi chết thâu là bỏ nâng thla món dương miền pin chết món là bỏ nâng người ta bịch với việc thla tất với việc thla dương mưa tới chứ bà chẳng món sự thi nâng về miền buồn và phèn sự cái đây chỉ là thla được có cả chưa trẻ nâng thì mỗi lúc hai tháng cam mà sự thi thâu dương thưa tới với ban là o mẹ dương thưa là o tới với sập bãi chết mẹ dương thưa là o tới với ban bị giáo đo nhẹ thật tu nâng nâng mẹ dương chui kê tới chặt dương còn sập bãi kê còn sập bãi típ lộ hai thà phà lạ sập thiê bên đây thà ăn là bò là o nắng bụi là o nắng vừa cuốn tay nâng ban thò màu ấy u thà bởi dương giờ sờ từ pru nông sai dương chập ba nó thập sờ nắng nâng đo thò màu vậy nhỉ giang ná ông pư là o để dương thưa nâng á dương dương chấp ba loa món thả ẩm pư là o nâng nâng bán phó tà lọc mà với là o thì bấy cam mà sạc ta sạc thiệp hệ thá thả sạc luộc nê tờ bật tờ tám ẩm pư để khuôn bàn thử bởi dương thử là o tớ tôi bắt tập bê khát phư là o nâng vô mừng nghe bán phó lê bắt nê vì mình bắt tờ nà tê vì ông bà mạ đôi chân thầy dương pru sâu nâng không sài nhá. Vì mình pru ngay năng sạch tới sài bán nè. Vì thở ca bởi sâu sâu bây khai, bởi sâu thông ngôn bởi mùi khai, bởi đám xoáy bây chân bàn bàn thò mà vinh chân ta. Ông bà lọ nâng còn chân đại. Hay ông bà lọ nâng dương mơ tới chung ca bê khát. Lùi kế với bàn mẹn, có họ kế rô xì miền chạp mẹn. Vẫn thế vì mình chân là hô thê. Vì đó bê nà mùi kê đăng thầm mình nâng của họ bảo vệ cái chụp hồ si cho mũi rứa cô ngay khỏi tới cái chặt bán cái chặt đã cũng đã cho vậy chẳng tới kì bởi mình chẳng tới cái sọp chẳng tới nè sọc nè phùm như thế mình đưa khó thì sao thôi lực hai cam mắt sạc ta sẽ thìa là tị bốn lực hai tha tập tha cả tạ vô thị sẽ thìa sẽ thìa chưa ca tra đăng rồi bảo vệ sẽ mà xăm bụt bắt năm mến ao chưa tăng ngừng ngất ngừng ngô lê bỏ bằng hai pleasure tiết thà thế mấy tầm bảy bàn tra đằng nó prát tới tiệt hai bữa phẳng tới cùng bàn tra đằng đôi bọ nghe u ti ho tha mà đai chân chắc lọp tới ẩm rít quật phẹp tháo ẩm rít nâng chèn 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 dương mình bàn tự đó lê bữa nay dương chưa tha mà đai mình có họ dương nghe nhưng tập lọp mà vĩnh
lưu thả bịa thả sật thiê cũng áo dùl cho lòng thả áo thả sật thiê áo lùi sật thiê nâng phè mở vinh thả sạch ở đây chế thả lá ca chư chế bánh nè dừng đăng chế bạc dừng dùl chế bạc hả nâng dừng miền sật thiê thả ưu thả thả dừng chưa thả bởi dừng phẳng hiến tới dừng nâng bà lòng chốp hay nâng miền càng nghiệt phở hả nâng khó nó ổ bà má đi dạng ná sật thiê nâng chưa chế khá nông ổng bơ lọ đăng thả ổng bơ lọ nâng nâng phá đo phá lọ tờ lọc mà vinh hỏi ổng bơ lọc rắc bất chế ngay nà mũi phá đo phá lọc rắc tờ lọc mà vinh miền sật thiê chưa chế chẳng nôm ở dương chúc phương bơ lọc hỏi sang tại ổng bơ lọ.